Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, hateten, unidade nasionál mak sai xave ba dezenvolvimentu país. Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, hateten, tinan 50 ona Timor-Leste sai ona nasaun independente no livre, maibé ezije mós responsabilidade timoroan sira-nian atu kontinua servisu maka'as hodi dezenvolve nasaun ida-ne'e ba oin. Tanba ne'e Dom Virgílio hateten, maske iha diverjénsia oioin, maibé timoroan sira presiza servisu hamutuk, fó liman ba malu, hodi halo dezenvolvimentu ba povu. Ha'u hanoin, iha ne'ebé de'it ita presiza unidade. Ne'e duni iha nasaun sira dezenvolvidu, ka nasaun ne'ebé foin hahú, xave, unidade nasionál ne'e, unidade ne'e ita bele xave importante ida ba dezenvolvimentu rai ida ninian. Ne'e duni, selebra 50º aniversáriu deklarasaun independénsia Timor-Leste ninian, hanoin fila fali tinan 50 liubá, ita orgullu, ita onra ita-nia erói no mártir sira ne'ebé mate ona, ita-nia mártir balu, ita-nia erói balu ne'ebé sei moris, ba sira-nia korajen atu deklara rai ida-ne'e ninia be determinasaun, maske hateke ba oin ne'e, tempu ne'ebá hateke ba oin, sein dúvida iha inserteza barak. Maibé tanba sira-nia esperansa, sira-nia fiar, sira-nia esperansa, i ohin loron, iha tinan 50 nia laran, ita servisu maka'as, maibé ohin loron ita goza, kontinua goza ita-nia liberdade, independénsia ne'ebé sira proklama. Dom Virgílio mós hateten, nu'udar nasaun demokrátiku ne'ebé opta multipartidarizmu, ne'ebé la signifika ema hotu-hotu bá iha kaer ukun, maibé importante tebes iha krítika konstrutiva sira, hodi bele garante dezenvolvimentu ekilíbriu no seguru. Ha'u hanoin, iha ne'ebé de'it, nasaun saida de'it, ita presiza iha opozisaun. Tanba opozisaun ne'e garante saida, opozisaun, la'ós opozisaun atu hamate. Krítikas atu estraga, atu sobu oin seluk. Maibé krítika ne'ebé objetivu atu dezenvolve. Krítika objetivu atu mellora. Krítika ne'ebé konstrutivu. Ida-ne'e mak hanoin ita presiza, nu'udar timoroan, ita presiza estuda, ita presiza aprende oinsá mak atu ita-nia, sé de'it mak ukun, sé de'it, ita hotu dehan ko'alia kona-ba nasaun demokrátiku ne'e, katak nakloke ba iha opiniões, ba ideias, ba hotu. Maibé ida-ne'e bolu ema hotu hatete katak, liuhusi krítika sira-ne'e mak hanoin ita bele, hanoin bele ajuda. Tan ne'e hanoin buat ida be ita ko'alia kona-ba iha ne'ebé de'it, ita presiza nafatin atu kria balansu, presiza opozisaun. Atu nune'e de'it bele garante ita la'o ba oin. Ita hanoin katak ida-ne'e mak ita presiza nafatin, hein katak ambiente sira-ne'e bele hakiak, atu nune'e bele kria nafatin ekilíbriu ida iha ita-nia ukun-na'in sira, hodi garante dezenvolvimentu ne'ebé mais ekilíbriu i mais seguru. Antes ne'e, líder nasionál balun, hanesan eis-Primeiru-Ministru, atuál Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri mós deklara, Timor-Leste selebra ona tinan 50 proklamasaun independénsia. Líder sira mai husi jerasaun tuan no jerasaun foun sira presiza hamutuk atu haree ba Timor-Leste nia futuru ida ne'ebé di'ak liu. Asaun husi deklarasaun ne'e, Mari Alkatiri deside marka prezensa iha diskusaun no votasaun finál globál ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, foin lalais ne'e iha Parlamentu Nasionál. Ekipa kobertura, GMN.